augustit septembrini püsi Emajõe ääres, eriti kolmapäeviti, sest siis on tasuta vabaõhukontserdid. No näiteks siin esineb Angus, rege bänd, kui sulle vähegi meeldib tantsida, loomulikult sulle meeldib tantsida, siis tule 12. augustil siia Emajõe randa. Sõudebaasi sillal flötist Marion Strandberg, Priit Strandberg, Priidu sõber Kristjan Üksküla ja väga ilus muusika. Siin Delta treppidel esineb ansambel Puu Luup. See on väga hea ansambel, mina olen käinud kõigil nende kontserditel ja 5. augustil tulen ka. Koidula ja Jansen hakkavad siin keset Tartu südalinna nautima pärimusmetallit, kui esineb ansambel Nick and Sons. Siia sõpruse silla alla tuleb professor Uodila koos Kassi ja Ahvenaga. Kassil on bass, Ahvenal trummid ja see on kõige virtuoossem ja karismaatilisem trio, keda te iial mõne silla all kohata võite.